Abeegi aba Green High School omuri Kamwenge batandikire ehururu y'okuyonja etauni ya Kamwenge omu hururu egyendereire kurwanisa endwara ezirikureetwa oburofa. Turikworeka rukundo y'eishomero, rukundo y'etauni yaitu, y'abantu baitu, kwenda ngu tubarinde endwara zirikurabira omu burofa. Itwe nk'abeegi nk'oku turikukuuma nanka eby'obuyonjo nikyo nikiza kituyambaho ahabw'okugira ngu titukufuna endwara ezirikututeganisa twaba nitushoma hati tukenda twita nk'endwara za malaria. Ehururu egi neetamburira aha mutwe gurikugira Stay in School Campaign kandi egyendereire okutunguura eby'obuyonjo. Abantu abaingi nibatwara eby'obuyonjo for granted, so abeegi abeegi abu twine nibashoma ebyo ebintu omu bi barikushoma aha ishomero. Okubireeta omu community tukabiteeka omu practical nikyoreka community ngu nayo eshemereire kuba neteekaho responsibility, etwara obujunaanizibwa bw'okugira ngu egire eki yaakoraho kugira ngu eby'obuyonjo bigaruke aha musitaari. Obuyonjo bwaba buboniire, endwara tizikakanya. Endwara enyingi hati nk'omushaija gw'ensiri nigurugirira ebishaka ebirikuba byetoreire. Hati noreeba twatemurira twandiza okurwanisa ensiri zitakareeta omushaija ogu. Abashaho nibagira ngu endwara z'oburofa nizeyongyera kandi baine amatsiko ngu okuyonja oku nikwija kuhwera. Because it is very embarrassing to see young girls walking on the road smelling. Eh? It is very, very embarrassing and very encouraging. So I encourage them to make sure to have it focused that they have to stay in a clean place, around the place, in not only their schools or in their place, in their homes as well. Amakuru aga gashakwa Anthony Atwine.